Amin ni di batala sumurung san saluhut na roha. Ima mga ramuti hati-hati dohot pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata ni di bata nanaeng si parto di honota di minggu sadarion. Di minggu patuluhon dung Trinitatis Ima nao tarsurat di Almanak ni Huriat Tahaga Bibi di minggu sadarion di tanggal 6 Juli 2025. Ima hatani di bata tarsurat di surat ni Apostol Paulus mandapoton Huria Galatia bidu onom mamuka mai sian ayat 10 sada sahatu ayat 10 walu. Salam maridot di sini hawaka amanginang tapai uti hukma di bagasan rohat tagaduk. Si paingot parujungan. Tadahamuma balgani surat ni tangaku. Sude narikot roha di hasangapon ni perdagingon manosak nosak hamu pasunaton asa unang taononna pangalilion sian silang ni Kristus aigarina sida jahudihian dang diraluti patiki alai naeng do hamu tarsurat di rohana sida asa dipuji na sida dirina marhite sian daging muna alai dauma sian au na mamuji diri anggoso siala silang ni Tuhata Yesus Kristus marhite-hite ibana do tarsilang portibiod diau jala aupe tarsilang do maradopon portibion. Ay manang sian hajahudion dongan manang sian hasipeliweguon dang mahuay ikon natinopa ne baru do. Jala dame ma dohot asiniroha tu saluhut na mamarangehon ruhut sisongoni. Nang tu Israel di debata. Dukot ni unang mapola disusai agia isi au aihu pababodo aka tadda ni bugang ni Yesus di dagiku. Didongani asini rohani Tuhata Yesus Kristus matod dimuna. Ali akadongan. Amin. Ima sahat ni turupuki horas madihita saluhutna hurien itu hata tumacai tabu pakilalaan di bagasan minggu tapatuluhonon dia matabuna inahamuna rupani ala torop hita di turop petorop di jam petorop dia ladak ketinggalan akin akaeding kucoba merenung mangalapati dohot akka lirik ni lagui naboy mabay patumuho mabuat kita tu sada pemahaman tu sada pakilalaan sudi lagu nakin letare Deborah merujuk kepada satu hal sungguh dia madutu gabi natinopanay baru alani dang dapat cocok-cocokon alai budu rahita jo dang nama bayan hira tandingan ni edena duaing bulu tandingannya dang pas salah memang dang adong not misasi ni di lagu partodion nah ol lagu budu tong boleh partodion budu gabi lagu partodion iya dia mai lagu di era 1100 Nak kini dia hodongan dotong yaki di perhubasan. Jadi cocok do rasa. Kay biboy si pata songi do bulunga sa tu mimbaron ahama patujuruna.
bulu sipata pitoro sendiri rupani. Ya, bulu bobe dia ikuti si Asnalom do si Joel, nggak apa-apa, karena memang ini tidak ada di dalam redaksi persiapan. Ima sada lagu nata 1996 judulnya Berita Kepada Kawan. Isi mata mangede honi di hamaka ama ina sian letare. Ebi giadi. Tamu dulu lagu nitahe Berita Kepada Kawan. Ya, perjalanan ini alai dang apalasani tabuan edena hidup sono. Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa, atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Coba kita bertanya pada rumput yang bergoyang. Dang masuk organnya kan. Jadi tadi dulu lagu dang lagu gereja, dang boy bahasa Asnalom. Ale coba jojoin. Kalau orang saksofon harus tajam feelingnya. Bulu sebuah Asnalom dang bapala saksofon mi. Joel late. Ala ona perpudi. Lagu bah edang gunakin ning lagu. Berarti dang takya berlagu duniawi hodok papa omak di Jawa teh. Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita. Dengan dosa-dosa, atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Coba kita bertanya pada rumput yang bergoyang. Sekali lagi, mungkin Tuhan mulai bosan. Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa, atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Coba kita bertanya pada rumput yang bergoyang. Melihat Joel malam si bolon. Ya. Tak pola salai mangit dihonya lah memang adong go kaitan nanti. Ala memang lagu Ebit Gadi ini lagu favorit kita dari dulu dan memang selalu sesuai dengan alam, sesuai dengan zaman, tidak pernah usang lagu-lagu ini karena memang ya lagu ini diciptakan oleh dia sendiri karena keadaan dan situasi. Ya, memang kalau lagu di situasi kaparu kilo dak nasing sepertinya tidak cepat usang. Tersongli mereka abang inang, ade. Nak pola tabagajang anoga be viral no. Oke. Ya, mau lihat maka abang inang nakit di suara tai bulu tumpe kupadong nakin tuaka ede pungaletare natung macai denggan nakin hatani bahata nai lopok koma turohaku anggo ala ni parange dohok pangalau syoku tungso tarpangasaunaw dia dopam romana kide bora tong medok gabe ibaru mahamu dung muba pikiranmu asa tutauna manibang lomo ni rohana jara parpulio nasinakin unang sarobang dohot portibion na daulat di Tuhani. Ya. Hurian itu hatta bolo tapadomu nakin edi patu masih patumu amai so dia do halak na porsea asa
mulununga adong pengakuan, mulununga dong kesadaran secara totalitas, sehingga dia rahoni dong mulunai gabe natino panai baru. Jalo jok do tiki di hapus otak sendiri mengalami di ketika ada KKR, bahkan ketika kita juga sudah katakan sudah pertohonan, masih ada dari teman-teman sepersekutuan baik yang satu level dengan denominasi gereja atau di luar gereja HKBP yang notabene kita sudah bergelut di dalamnya itu, masih ada teman-teman yang mengatakan akadongan, bagaimana Pak Pendeta? Apakah pendeta sudah lahir baru? Inna, siali, dokon itu pendeta lahir baru terbangun sih ngarwa hadirin di Bayon, ini naroha kan? Nah, apakah pendeta sudah lahir baru? Apakah anda sudah natino panai baru? Imai berdoa tu. Lama roha ya harun noai ngati. Asagabi doholon ni donganon, apakah saudara itu telah lahir baru? Apakah anda itu sudah orang yang telah diciptakan oleh Tuhan dengan warna yang baru? HP mulutas tarisiki ya hamanginang naneng dohoronna. So dia matutu ngolu tahun natino panai baru jala di bagasan ni nunga dong akka hai baru. Ini dokonna dang naga biru panis sonok sidikonemus nalai bana bolong mendapat Tuhan Yesus dang naga bisuruhonna rahim ni omakna daw. Ale tabireng ma marhite sada berita mardonga podon adong ma ruas ni huria nama cai burjumar minggu akka amanginang. Dang hula burjumar minggu ale burjuru tang madhoti sude aktivitas ni huria. Bodo holong tung menonjol do di ruh ni parhuriaon sada amaon. Sude do punga di dohoti. Ya, sude punga di dohoti. Songone akka kegiatan, mungkin ada waktunya juga. Jala dianggap do sada amon sada tokoh na dihormati. Ngelas adong museng tutu akka amanginang jabatan na. Tutu pulang jabatan na, adong matong hepeng na. Ira sekaligus di masirai raina. Jala las burjuru tong ina imana masih leon-leon tu huria. Jadi dang adong hira seberengon na rupani soilo ni mana sudi dudula. Alai topuso panaga man akka amanginang sarma beritana. Dia mai nasar beritana berbahasa sonari viral ma. Viral sarma beritana ka amanginang dia mai nunga ditakup jala dihurukon amatai. Bego kau majunuai. Makin nunurdo berjumar minggu madohoti akaulah gereja menonjol di akar ruh ni parhuriam sudi punga diikuti songoni nang akar kegiatan dianggap sebagai tokoh dihormati punya jabatan dan bahkan dia masih loleo do tuhuri habis sar baritana nunga ditakup di penjarahon karena apa adong piga kasus mabani bana tarjorat ya penggelapan uang perusahaan jala adong tuduhan perselingkuhan. Imai. Jala adong las adong dong sing dihuriai sahala ama dakpola menonjol. Dakpola menonjol. Saya hohom dong. Bulneng mangalelang ibana rupani di siatoropan turungan nai do iguit. Dakpola tarboti ibana ale berkite dengan nai imana bom mangalelang. Manang serep ni rohai nang binoto alai 5 cara ni bana. Alai tutu macai burju merminggu doh tu pertangyangan tetap do tong. Burju tu pertangyangan macai burju mangulau-ulau na di kantor, di orang kantoran. Burju tu kantor dia tetap bersemangat asal hadir ibana di kantori tu macalas do rohan na kantori saluhutna. Aima. Nilai plus di mana doi nasa kantori mulo soroi bana terus sepido. Alai boleh di kantori bana tunglas rohan alapa alamau alam maloi bana mardongan maloi bana marsaur. Saya dihasi oleh halak do kehadiran na aka amangina. Nuaing dia mana dumenggan sen amat tanda duwe.
ni suku bajo Tuhan waka ina nami Debora. Dia do na dumenga sena duai na uli ida usia duru alai busuk di bagasan do songon abbasangi manang dak pola uli perduruna alai uli perbagasanna dia do na perjurina padua honi di na nami pungan ina Debora na padua hon letare padua homa ido kena udukia do parletare madok padua hodo amang pedita nami. Setuju do hi tadi si. Pasti do pilih total tutu na parpudi na biasa-biasa parduruna alai uli perbagasanna. Idu tutu. Kira sudung tu sido panatapata de hamwaka amangina. Hamwaka dongan. Ido paretta ni si Paulus diturpuk na tabagi nakin. Ido paretta na lido ibana dia isap 5 sebab bersunat atau tidak bersunat tidak ada artinya. Tetapi menjadi ciptaan baru itulah yang ada artinya. Aduh hurohan masa ubayan na lido si Paulus songonya ka amangin ang ujui. Halo bocirna. Halo bocirna. Adong dopoda jala pangalahuna sala di hati hai nama cakoras dia lo si Petrus. Dia maya ka amang, dia pola hidup dia isap ada. Rabjo hitam doa isap dia ka amang inang. 2, 3, ya. Tada hamuma balgani surat ni tangaku. Perhatikanlah baik-baik bagian ini yang saya tulis sendiri dengan huruf yang besar-besar. Amang inang molo manurat kita manang mencatat sesuatu, molo anong na maca penting di si. Saya tabai dua ketada, kan itu mang? Boleh berhadapan kita doh komputer, saya tabot di, saya tabel jadi berarti ini penting. Kalau penting juga tidak hanya di bold tapi dibuat warnanya khusus. Boleh dang komputer, boleh tulisan tangan doh, boleh tabain tegar sebawahi karena itu sangat penting. Ya. Baka buta apa sonorupani i tudu-tuduna tertabain, berarti ini penting. Nah, sudah keamanginang, marlapata de berarti ada perhatian khusus naik singotor. Songonido si Paulus dison nang perikop on bagia perpudi maon pasal ono maon tuhuria Galatia, tetapi apa yang dia tuliskan amanginang di bagasan turupuk pasal na perpudion dia ada perhatian khusus yang harus dilakukan. Omon wae ngeberengota ahado perhatian khusus nekos si pasaton na tu dia mai taboto do ia ruas di huria Galatia dang adong do naso Yahudi, ala gudang Yahudi. Gudang Yahudi do. Adong silakoni ala Yahudi on. Adong gijang ni rohana ka amanginang, gijang ni roha may rupani do aka pangajarion. Di do nasida, sude baga-baga do asin ni rohan di bata, hola tu hala Yahudi do. Naso Yahudi dangarongi. Nina. Rasong si senario on. Ahai do ngata pertakulut na batara. Ngata begi-begi kan? Holak kalahi mandok saya holak kalahi do tu surgo. Halahido na ujigis. Halahido na sahatusan. Anggo dang ugamo silumi dang masuki ninna do. Bahkan sebaik-baiknya orang ini, sebaik-baiknya orang kafir, sebaik-baiknya begini masuk istana, masuk neraka. Sige ni bangson naro hal boleh saya tapi bigi-bigi ati. Alin naro hama ba. Sungod di matu hatta hede. Tai luaknya ka jolmon. Na sungod di manuang itu buo jolmon di Portibon. Marguma teh Indonesia uni besorang. Naro hama sing makan. Alin ang gabi do honot tabi. So ni mata bereng nuan di bagasan aka perdalanan nya kaswara ni Portibon. Jelas songon ni mana masa nuan di tonga-tonga ni halal Yahudi. Di luar itu asini rohani bata dangarong. Songon dongata nakin nata do kirupani. Saya dipuna sida do. Ikon na songon na sidai asa masuk habedangi. Tu pemahamat tadi hawa ka amanginang. Alani di nasida manang isi nasian naso Yahudi na masuk tu huria Kristen ikut jolo di Yahudi hoddo alani ikut jolo di sunat. Habedangi binwaing. Sunat itu sudah digantikan di perjanjian baru dengan Badidion Nabadia. Hurian itu hatam wakadongan al-lima dengan huruf besar menyatakan sangat penting. Oma.
Paulus mandok dia sa pulimanakin pabawa dang ruhut parduru. Jalang ngata pilit nakinan niya de. Marhiti Deborah dohot letare. Dang ruhut parduru ima sunat ina rumikot si huton. Dangi. Alay gabe natinaw panay baru, ciptaan baru di bagasan dia, di bagasan Kristus Yesus do. Di bahasa asli na en Kristo, di bagasan Kristus. Hama kadongan siya natapadok nakim, diajari do hita piga-piga hal, taringot tu turupukon. Na parjolo, dipatakas tu hita asa unang maruhu-ruhu parduru, hal-hal lahiria, na rumikot taraduti, molo gabe si huto Jesus ita. Penting ko penampilan pa di talami? Penting. Penampilan itu penting. Gaya itu penting. Alay, unang bagudak ku gayam, unang pehebat tu rupani abe isinya kosong. Itu menjadi masalah. Penampilan penting do dah. Nuansa penting do. Alay bohado. Adong do isina. Itu nang dohonan ni surat tino panel baru. Anong berbilua rupani on segala macam abe di bagasan kosong. Sama seperti kuburan. Tabereng kuburan ini kan sebagai kuburan. Bagak ku tabereng di bawah silangna marmer segala macam. Tapi seperti kuburan kosong yang ada di dalamnya adalah huli-huli. Ido ka manginang songo parise molo ido Jesus tu nasida marjia maho ale parise ala parugamon nasida hola diru parduru do. Hola diru parduru do ha Kristo ni hola casing ima istilah seasonare. Ima na perjulo maka amang na mereng tabereng tabelajari na perjulo sia trupoko. Dapat dua hon. Tapolok ko ba pangatusyon na sala di Kristen Yahudi na di Galatiao. Baharu ada kondisi pabua boy malua marhite ma munglaho patik hukum Taurat marang sunat. Itu tong nelakon ini dongatan beribaw dia kahana perpudion. Kalau madok kalimat syahadat, apakah kau pencuri, apakah kau perselingkuh, apakah kau tukang bohong, apakah engkau tukang ngibul segala macam. Ketika mengatakan kalimat yang satu ini, engkau masuk. Nah, baik kok kamu juga yang nangritik. Ngalalain kan? Jadi tabiring manuaing, itu tarok pun nakin eding, itu malan situ tongan nakin mangedehoni, berhubah sa gabe tapero mudum. Mungkin Tuhan mulai bosan. Baik kok kamu juga, mulai dari yang ngaliboto lagi. Mulai dari pe posisi ni negara to sa songonido. Masih selesai sanon. Ya, tak selesai dia pion, rom, sing nepe dua kon, nepe tulu, apa tu pabiliang, peko kamu jo. Nampak manuaing portibita Indonesia di hawa kaamanginang bolo-bolo tabo ini mungkin masa Israel juga 70 tahun, bisa jadi juga kita kondisi sekarang ini adalah kita di Babel amanginang. Bisa jadi tanpa kita sadari kita sekarang di pembuangan Babel, lama loh, lama. Peko kamu jo. Dengan luar biasanya media sosial ini sekarang mengolok-olok pimpinannya, presidennya, ibad gabaron alang jago ni mangiri tunduengkan, baik kamu jo dia be hadirion ni colmon nuai. Berkamu ya. Idia manung hadiriot tak manginang. Alani ido so ni si Paulus nang tuita sonari unang adong benian di roham pangatusyon na mandok naboy ho malua alani papahenamu. Alay na boy paluaw kita kaamanang hola Jesus na tarsilangido naong hehei manaluhon hamatian. Amin. Hola nido. Alanido bahwa ajaran kekristenan selalu memberikan yang terbaik, selalu mengajarkan kasih. Manang sungguh dia kan kita tidak melawan. Tapi yang nama sana perpudion turunkan salib. Las salipodo di bayan lao mengerusaki salib na kan. Romuseng ma pertu gini negarawan na hudul di bagian ini untuk menangguhkan. Wah, berek kamu juga dan nang sinu jul mau binuai. Ada apa? Kenapa ini? Jadi boleh tarun di hawa keamangan. Sepertinya kita memang tanpa kita sadari kita sekarang di Babel. Itu. Dang hola di negara. Di persahu tahun. Berbeda bulak pocah. Di Huria. So tanggung benuai akaros di Huria mangaleai pendita na situana. Dongas semagudang na. Eko kamu tuh.
Dangadong bibir. Baik kamu. Dia gaya orang Indo terjadi dui. Indo. Asal sadar do kita. Bayaru palialiau perdita riba palialiau situani be marhitia kau ya. Hati-hati lo. Hati-hati. So tungan non robara na bulun tutong-atongani huria tau tutong-atongani keluarga. Hati-hati. Itu satu makin mungkin alam juga sudah bosan. Peko kamu jo, jika sampai juga ebigade mengarahkan kepada alam, apalagi yang mau dihempaskan alam ini kepada kita. Undang-undang dirasipo kita. Jalan itu sudah terjadi di tengah-tengah ini pada ningoluta bangsa negara do salugu pada ningoluta. Dati no pane baru do sawoni? No. Di situ. Asa nang gomos akka amang berengota di son ternyata dak ruh perduri bisi berengota. Asa buang. Asa di bagasan dapat lugo di do unang olo hita son huria galateon marsurat nasida holan hona dilili. Allah hona pangalilio do yo kita bersunat. Oma Kristen na manamat-namat jalan suolo menanggung resiko. Alai ikut tirot talo si Paulus anak kaabang didok naolo do ibana tarsilang mana nahacit ala ni silang ni Kristusi. Tuhan Yesus madok setia sampai akhir. Berani menunjukkan bahwa kita adalah pengikut Yesus. Jalan ini nang dohono tu akan apa sobulung. Jangan sekali-sekali saudara menggadaikan imanmu. Boleh dok, tu akan apa sobulung odo apa lepas tu dah sida. Jika kita mengatakan kita adalah anak-anak Tuhan yang telah diciptakan yang baru, kita adalah manusia-manusia yang telah menerima kasih sayang daripada Tuhan, maka ciptakan, pastikan kualitas hidupmu tidak luntur. Kualitas imanmu tetap menjadikan Yesus itu menjadi juru selamatmu. Dia sepuluh mana kidot itu disunat atau tidak disunat itu tidak penting. Yang penting ialah menjadi manusia baru. Posdorohaku, kuliah HKIP Bonak Indaun apalagi naron waing, mana tino panai baru kamu sudi. Amin. Apalagi nah baru mengulian si Joshua. Pak Joshua. Lungat tino panai baru ho? Dang dobe. Ipe sang sidu bebana. Wahana ila bukmi, ngati no panai baru suku jo. Iya. Boleh hidup nasi dia pero pani sepertinya masih goyang, kita harus angkat jempol. Jalan memang kedohrot taro ikon hirasongoni do nang pengalaman ni trupuko do pengalaman ta secara partodia boleh tertarik do iya. Saya sudah lahir baru ina. Baru berksa salat mamuseng. Lahir baru. Tapi kok pengalaman karakternya kok enggak menunjukkan kualitas yang lahir baru kan non do. Jadi pas di Joshua memang luar biasa do. Nakinero kome sepertinya belum. Jalan ido saro barita naulot hita ka amanginang boleh do di bahasa aslinya kainos baru kata ini bukan menyangkut waktu. Kairos bukan hanya menyangkut waktu seperti tahun baru, bukan menyangkut materi seperti mobil baru. Alai kanos nerokon nalison sesuatu yang sudah ada tetapi dijadikan baru yang lebih mengarah kepada kualitas. Ini nerokon mengarah kepada kualitas sudah keamangina. Sudah itu yang dohono desi. Para diotaipe amang kaletare Deborah para Kamis Sion kantate require ya Immanuel doa kakor pos Jerusalem doa kanasingi nang dohonota. Ya benar-benar juga lagu pujian itu memang kita persiapkan benar-benar kualitasnya. Ikon itu. Dia sadok ketok kapungan ina paru-paruna te ala ka ino kuna sida lomo-lomo kudu madok kata sepata. Unang gabi ulala gudang makata hatai merayakan ulang tahun doa kanasi ngabe kurna bedang di diraduti bahaya. Ala jajita tu dia bata merhua do memuji dia bata do. Jangan lebih banyak menggosip, jangan lebih banyak marharharina asing, tetapi yang fokusnya utamanya lari.
itu kadang membuat kita tidak mampu menggapai ciptaan baru nakin ala pagudaku ramuramna. Kan itu? Pagudaku ramuramna. Itu asa tabereng doang jurnali jolo bulayu jajo tu teologia ni altar. Bali bere kamu altar di gereja muna hagawi munang indon. Bagat do manangdang. Fokus do hamu mamereng manangdang. Iboto hamu do silangol pigi hali mereton. Tulu hali mereton. Sa gijang perjolo paduahon om mana patuluhon. Las merek mana kiri kananon ope na tulu hali on. Tulu hali to margati silang. Tutoru las tulu hali ma om mai mana. Nah, ini dia. Halabah salipokya petik ini gajang do bution. Uluna geleng kiri kanan gajang. Iko tak mau gabisi mbak kiri kanan. Itu kefokusan. Fokus. Naman lapatan di si diciptahon do padalan ningulut tahun diciptahon liturgi tahun do hitak kaamanginang bagaimana kita melihat kepada satu kiblat. Daksong kiblat ni akadung atad di hawa kaamanginang ikon kiblat ni kotusan tu kutugijang. Daksong ni hita. Karena dimanapun kita berada, kita tetap berdampak menjadi kainos yang tetap menunjukkan kualitas. Amin. Yakin dua kualitasnya kapare dia munape lambanika maka amangina. Alaba adong persitutur natakas. Ikoni do. Unang asal marede. Kanang go songli ruas tamadok. Ya enggak apa-apa leda. Kita kan memuji Tuhan. Iya, memuji Tuhan tapi suaramu itu jadi enggak enak sama orang mendengarkan. Kan begitu juga. Nah. Tohol tu Tuhan idoi alai molo memang anggung singil. Aku pasing li singil hon. Habe dang latih museng imuseng naggugu suarana ay kag gabi wala dang latih ako kan gabi kan gabi sikap mabarbar ni gabi pertutuhan ada situ kamangina berarti kita sebagai manusia yang baru yang diciptakan baru mengarah kepada pembaharuan iman ini na koni aka inat tapungan dia boranakin gabi ibaru mahamunung duba ahadung muba rohampo dengan materi bukan. Alay jol mon nuay gabu bolo muba bolo nungarong ni bana sebalik nakin nungarong artana nuksuk ilon ni bana tu dilo Tuhan pasu-pasu gabi dok ma amang ay na sediro ko naptori sada ay madawang palit na namin ay wa mga sibuk ala naik pangkat lawa jadi hari Minggu pe rasubu bi ubay waktu ku inna be nung ilo debata ka pasu-pasu gabi holang Dewi mana siap persobaan waktu di bata. Tohol manang tikosi kita mabangalusi. Sido ka amangina. Asabuta lapati ternyata yang diberikan Tuhan kepada kita satu hal yaitu kita adalah ciptaan baru di dalam Kristus ya. Yang menunjukkan kepada semua orang hidup sebagai ciptaan baru itu harus nampak dalam perbuatan keseharian. Ate keseharian hari minggon sonarihad do nek patu papihan ya lai peti majuta he sona sesodu sudia kabangso na along duduas dison minggu di pama asa nidok na nidohon narohaku kan nah alani baru minggu mari minggu hamu asa tong hudok sidohonoki ate mulu sonari gatung dang bui lenggan ate asa saut rupani menjadi kita menjadi ciptaan baru menjadikan kehidupan kita menjadi antara perhalalu dengan ruas, ada hubungan yang mesra, ada hubungan yang baik, mengaratus itu nang dohonoku, nang dia. Nanti nah hamil kon pedi tonuai, nek pide donuai, ya memang ngerko pide dong. Nanti kina kan, tangi, gak ada hubungannya dengan itu. Alai bado peribadata, bado ibadata, bado persaurata di tengah-tengah di bagas joroon, ya semakin Tuhan menyayangi kita. Itu posadon memang. Bagaimana kita menjadi ciptaan baru? Ya ini. Itulah yang kita nampakkan dengan buah roh. Buah roh. Galatia 5 ayat 22, 1-20 kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan dan penguasaan diri. Di sini kita yang keamang nangarahon ini terpukul. Baik kita sebagai kepala rumah tangga, sebagai indah soribara, bahkan kita sebagai anak. Sifat-sifat yang dahulu tidak ada padanya.
Tidak nakin. Dia menjadi ciptaan baru, sekarang dia memilikinya. Dan ini tugas kita bersama Amangina. Itu ngatungan di Bagasta. Dan ini bagian dari transformasi. Di tahun transformasi ini, agar kita semua benar-benar mengalami pembaharuan. Sedia mulai. Marningo akapada tabi. Sasitong na sanido kita berangkat. Sanido. Boleh ngotoro padamu Amanginang ditiki Mardonga Saripe, ingok mapadani. Di tahun transformation, boleh diairaho, adong nandang denggan di pada mutiki Mardonga Saripe, ya ini waktunya kembalikan, restart kembali pada butuh debata taring untuk Mardonga Saripeon. Mana tahu sudah bocor keliling, mana tahu memang tanggung jawabmu sudah melenceng dari sebagai kepala rumah tangga. Sebagai ibu juga, kita mau ditransformasi, mangingo akapadatta, mengembalikan akapadatai, buharo akka ina nuaeng, tikos dope, une dope, dok kita sebagai ina suripada, ina suripada di trupuki na tabahas jaka PHD inate, na jului ala rumah sopo dokan, borga, merbulusan, nung merbulusan, sahala ina suripada ni halak batak. Juli bereng deh, itilik go, ngamar bulusan, ngai sudi di bulusan on, nungi isordak mapitu, kan itu, isordak do, berarti semua anggota keluarga sudah di rumah, sordak pitu, baru be mudumi bara, nuai sudah berbeda kan? Isi manang suisi anak konai, renges du modum, renges du modum. Nama godo sedok baru be dilului. Ina manuai. Ima taberin dihamwa ka Amanginang sifat-sifat yang dahulu itu. Nuai ngah bergeser be, ngakar me bergeser be. Ngah bergeser be. Nah kinanggu na tua-tua di sana teh, inang dapat dua usian sepurian. Ate, 20 tahun ma umurna. 20 tahun. Ibu dini inang baru lubar raja pas di ibu di munani inang. Adang do honot tadi sih. Ulta suku tinata, tina 2 tahun 20 tahun. Tapi nak dialog kami satu kenal nak pas be, na usuku do alusna. Boleh dok di mana? Inang, opusian unang. Alung do pehacit ni roham. Tuak kadongamu, madohon di mana? Dia pergi tanami dah. Dia yang becik neroh aku do dia. Ai dong aku sudi nga. Kan ini noy. Ngasalah tu pertanyaan ni. Betul sih be. Jangan bisa sitong na. Hola tu dia memang mana berurusan. Hola ni nama sa sitong na. Alas satu kudo tikitok kabe tu ka Amanginang songon na tua na 20 tahun no. Hupadok pekat dang di bawah tu be. Alai mata ni rohani sida pasti do masuk. Elabung ada pahupuna. Nang beringot tadi si Amanginang bahwa sekarang ini di zaman ini semuanya bisa bergeser. Ala behanakin. Nunga gabe dang marujah behita di punda sini hatani di bata. Jala mau lihat ma dari tikina sal pununga sidung akena kota sekolah minggu do prarimaja na retreatnya sida. Ya, yang mengambil tema berakar, bertumbuh dan berbuah. Luar biasa na sida kreatif na ka Amanginang. Kalian go sada sahalak sekolah minggu. Ketika membuka Alkitab, dia cepat. Ya. Wah, luar biasa ini. Kok bisa kamu membaca tuh? Iya, Amang Pendeta. Nah, kamu rajin di sekolah atau kakakmu? Oh, enggak juga di rumah, tapi saya yang rajin sendiri Pak Pendeta. Ini mana? Kamu ngambil geser bekan? Boy, anak luar biasa, halau sulit kiti, bapakku, kakakku, enggak juga, enggak rajin juga baca Alkitab. Inna, hebatmu. Wah, mana dan akan dia jujur mengatakan itu. Ngambil geser be, angguna joloi kan? Doh mangape, kuna dua-dua butikan, ujungnya mangani, dang dipangan, ujungnya na maju cukuni lambelga lamok ujungnya na ima sonari buana mah sudah berbeda.
Anang dohonot tadi sidi habwa ka amanginang songon na kinda parpudi na tabereng di na pinasahat ni para kidata inang situa di burus iturus. Manang songol dia pe ternyata jugulta malasta doho nakin akaparange nata adu pilitong atong alipurtibio di hamwa ka amanginang. Alay ro nakitu hatamadok di Jesaya ono plonomi. Ya anak kirido isya ka amanginang asa manusu hamu ikon abing-abingon na hamu jaya dideng-didengon na hamu di apuan na dak sabas sirasamu amanginang ya tuk sabas rupani taman rupani jo songo dia ma danak na dia abing-abing ya kator dahop de kan itorin na do ka inangka ditahe akena nungi diding-diding mau tika ya arong goda anggo hawa kaparupuan madiding-diding gabe mau marsi malolong gay sabutini arong narhamuna ale buah iturin ni rebutini didahop jare boto dana kido nawa miomak na manangdang iturin do banet na mana istor sinok de imana konna manusu mahamu ninna namar lapatan tuisa do hita manusu dalam arti manusu tuhatan ini bata tuk sonang matutu di diding. Jadi idun wain tabaik kona ka amanginang di diding Tuhan itu ho dihapus-hapus. Alani ipe manak songol dia pe saborak ni paru kilommu ingot so tunggabe hola tu paru kilo ni laroham. Diding Tuhan itu ho dihapus-hapus do asabu buah bertahan di dalam perjalanan kehidupan. Karena apa? Karena badai pasti isi do. Jadi suatu ngalok kita rupani bolo tumpe adong nasuhar gabe i pikiri ho dang murum simalalongmu ujung ngalasima pe ko hatop tos seperti bio ulu hamu hatop tos seperti bio ya orang ubah taburu pina marhaga bipio ate taburu pina maredo na akaletarete taburu pakai na demora na maredo ba nah tapi kita suatu waktu harus berangkat juga tidak bisa berangkat harus dangalani gajang ni umur, kan? Dana pe, poso pe, nah hola 2 detik pe, anong do. Alani ulu maho gape manusia yang baru yang dipenuhi oleh Roh Tuhan. Di sido kaamanginang, nang berengot tama diri tahun, ya, agar kita semua benar-benar mengalami pembaharuan siapapun kita bermetamorfosis dari manusia lama menjadi ciptaan yang baru dalam Kristus. Itulah pengikut Yesus yang sejati. Amin. Matang yang baik. Mulia tema Tuhan di pasal rohanami tuho di bagai satikion. Ya sidoho tolong ni roham. Nama dongani nama gugoyo kami. Aka ruas ni huriam naronu aeng di bagas joro na pinarbadiamo. Jaloma Tuhan di puji-pujian nami terlumubi akka punguan kur na luar biasa pasahaton di puji-pujian gabe jamita na mangudu di hami di bagasan obason tu punguan na marsaringar di bagasa tikion ali Tuhan jalomai lopokom maju tutur hanami anggo ala ni parangi pangalausyon nami tungso tar pangasahon hami doho habun Tuhan di jolom alai halak holan asin ni roham do ku pangasaho kami bagas uhirhon tu rohaku lomo ni roham diau nunga tutu marlau du sahami Tuhan nunga tung sange sude alani mahuto pahami mah dirinano gabi ibaruma dumuba pikiran nami jala mampu memahami Tuhan mengarahun ngulu namion tu akka kualitas lebih denggan asa unang gabe Kristen nama kami alai ulu memahami Tuhan pakyomu asa satia hami sahatu akhirnya ali Tuhan perdenggan bahasa disomba hami martangi yang tuadupanmu asau pakai hami aka partikian na pinasaha mutu hami ditonga-tonga ni sude aka pardalan ning ulun nami
asa pakiom muhami hobar tulomo ni roha jala ima sihol ni roha nami Tuhan sudi hami akka aba naron waing di tunga-tunga ni bagas syoroon asa ngotami Tuhan padan nami dia kapadan pardonga saripion na mabuat danak tu per sekolahan mingguon terdidi dohot malua asa disi mahami Tuhan maruji-ruji mengevaluasi hadiron nami asa gabe natinop panay baru mahami mangulahon akka naning lomo ni roham di parangulun nami sigano pari jala ima Tuhan diulah huriaon laho patuguhon haprosyan karos ni huriam may patupahon akka ulaon pangapulion tuaka minggu naneng roon dibagas ni keluarga ina nami keluarga si tua debur si payung ina borhat tutu sada ama sa tonga-tonga ni huriamon sa tonga-tonga ni keluarga madapot ton nama nopa ibana songoninang di keluarga ni ama nami atiha sida putar buru sinaga inang borhat tutu na tua-tua nasida dia katik na salpo manadikon nasida jala Roma huriam manopo nasida patuguhon asabutok tong nasida di bagasan pakirimo natakas ngojol mane baru natinop mane baru di bagasako so lima Tuhan yang di bagasan ruas ni huriam naborhat sian huriaon alan ya ka keterbatasan ya kepertikian doa ka jarak naborhat sian huriau pida keluarga ni amang terdm si matupang buru papahan rabdo dua enak kon nasida na borhat pida huria tu HKP Grand Wisata Resort Mustika Jaya Distrik Bekasi koma Tuhan apa borhat ton nasida salua ton kala toktong dongane parbisugi jala paso-paso ma di huria na tinuju nasida ali Tuhan songoninang akka manupot akka huria di pos permingguan kur amani huria Tuhan Roma napatupahon na kanulun na din di kaparjupan nasida itonga-tonga ni kunjungan kasih sian huriaon tu pos permingguan Cirarap Lego jala dipatupah huriaon mundo Tuhan nang akka pertanggangan wik ditulu inganan di wik Judea sekaligus acara mengapuli keluarga amang besi tohang buru sirikar di wik Bethlehem di bagasnya amang F Huta Gaul buru pardede songoninang di wik Efrata di bagasnya amang MC Hobbing buru sinaga toktong mahami Tuhan maronggoban roto pertanyaan ni mangalului harajong asalam dengan nang kualitas ni akka parsaran nami dohot dongan nami terlumui harap dohot to soalnya mau tanya aku kami Tuhan nang akapungan kategorial nai patupahon akka program nasida baik ya kalatihan kur secara khusus akapungan lansia tong matanya ko nami Tuhan dia keterbatasannya karena tuan nami on sipata dan apala bu ripan nasida manopot akka dongan na detongan di bagas joroon alai tong ma ramoti paso-paso matukan nasida manang dia pemaringan berutung pesipata nunga teluk-teluk si majojak nasida boy borkat tutong-atongan ni persekutuan di huriaon ali Tuhan pardingan bahasa tongo tangi aku kami tu hosu dia karuas ni huriam na saturus tangi aku kami ditongan di bagas nami ganup di bagasan perawatan wan di rumah sakit songoni nang pemulihan di tonga-tonga ni bagas tangamu na sunda badia ima Tuhan nagok pasu-pasu ima apehon tu si majujung ni akka na marsahete songoni nang akka tim paramedis dokter homa Tuhan na majuluani tim paramedis dokter ali Tuhan la homang leon akka pangubation na udasit asabo na sila tong sumuang itong atongan ni bagas sumuang lao mangula akka ulaon rabotamu matuhan na sida do akan na mendampingi songoni nang akka ruas ni huriape na di bagas samarningot akalas ni roha na sida na marulang tahun kelahiran hasosorang tu portibio do parlonga saripio sudi mai Tuhan mengarahkan ngulun namion manopa ngulun namion tu akka hal na dinggan asa lam dinggan nang parasitutun nami itonga-tonga ni nataba akka umur do akalas ni roha nami tang lupa hami Tuhan mananyakon akka na tua-tua nami na daw hulang siya kami
di parsirahanon. Lioma hahipaso na siya koy di tonga-tonga ni sudi aka umur na sida na tumatay gajang. Asa tongbo na sida tong jonok tuho di tonga-tonga ni aka keterbatasan ni. Do aka nako ni ruas ni huria mo Tuhan na kuliah na karejo na dau holang sian hami ganuk marsada-sada. Dongani mana sida di aka ulaun na. Dongani mana sida di aka sakap na. Terlumobi nang aka ruas ni huria makana posobulung naron waeng di ingananon. Dinang takas tutu nunga dapo aka ulaun do naso dapo ulau pinian jala nunga takas di aka hagogok ni umurna di sihol ni rohani aka na tua-tua na sida romanian aka siroka metodina ipe Tuhan tangya kaon nami do sabilut para tangya nganon asahoma Tuhan na patongoton aka siroka metodina sida na jonok tuho asalam tabalas ni rohanya kana toras lam gajang nang umur na toras di aka pasu-pasu na pinasahami alay bulutung Tuhan songon na di pabeddaho satokin aka pangurupyomi alay ditikina pasahatomudi komatong mga leon tuha ka ruas ni huria makana poso bulong asatoktong marsiho martangi ang tuhol Tuhan dipake matikion na jopokon tu aka hal-hal na berkualitas di pangalaho di pakuling doho di aka kerjasama di tonga-tonga ni bagas rap doho aka keluarga pasatay matuh Tuhan ang akaruas ni huriamon di aka ulaw na sa minggu tujuluanon ramoti juluani matuhal lakan akaruas ni huriamon laho mangula ulaw na marguna ho Bartolomo ni Roham saat di homa Tuhan akapunguan kor nang huriaw pe Tuhan hu pasahat tami matu apuam asa homa Tuhan marhurajo jala huasoma na hu pangasaw kami mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuhan amin.